Ведомство тулашӗнчи хурал мӗн ӗҫлет? Ҫакна пӗлес тӗллевпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗр каҫ вӗсемпе пӗрле дежурствӑна тухрӗ. Равняйсь. Смирно. Приказываю вступить на охрану общественного порядка в городе Чебоксары, также несение службы по охране объектов квартир собственников по договорам, принесение службы соблюдать, строго, строго соблюдать законность, вежливое культурное обращение с гражданами. Налево. На шагом марш. Ку йӗркене кашниех пӑхмасӑрах пӗлет пулин те инструктажа никам та пӑрахӑҫламасть. Ӑна кашни каҫах ирттереҫҫӗ. Каҫхи 22 сехетре эпир те полици ӗҫченӗсемпе пӗрле патруле тухатпӑр. Ведомство тулашӗнчи хурал уйрӑмӗ 60 ытла ҫул ҫынсен пурлӑхне ҫеҫ мар, вӗсен канлӗхне те сыхлать. Шӑпах кунта ӗҫлекенсем инкек сигналӗ килсен кӗске вӑхӑтра вырӑна ҫитеҫҫӗ, канлӗхе пӑсакансене лӑплантараҫҫӗ. Акӑ инҫех мар ура ҫинче тӑрайми ӳсӗр сулланать арҫыннӑн хушамачӗпе вӑл ӑҫта пурӑннине тӗпченӗ вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу машини ҫитет. Йӗркепе килӗшӳллӗн ӳсӗрӗн сывлӑхне вырӑнтах тӗрӗслеҫҫӗ. Унӑн кӗлетки ҫинче кӑвак вырӑнсем пур. Ӑна сиплев учрежденине ӑсатаҫҫӗ. Тепӗр сигнал кану центрӗнчен. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх унта тытӑҫу. Пирӗн машина ӗлкӗрейменрен унта ҫывӑхри ушкӑн каять. Пӗтӗмпе хулара 12 патруль машини ӗҫлет. Кашни районта тӑватшар. Полици ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхинчи тӗрӗслев каҫӗ ытти чухнехипе танлаштарсан лӑпкӑ иртрӗ. Хӑш чухне канӑҫсӑр каҫсенче 20 ытла киревсӗр ӗҫ пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Олег Якимов.